Swastiastu. Titiang I Nyoman Karyana, Wakil Ketua DPRD Badung, ngaturang rahajeng Rahina Galungan lan Kuningan. Dumugi Ida Sang Hyang Widi Wasa mapaica karahayuan lan kasukertan. Om Santi, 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 Om.